Jameson pen leadership training padupon. APHLC Women Wing Keseng. NKBA Women Wing Seminar Kichum. Umro Khuti along Kaleng Mahawo Kesang. Usuka HRC pen quiz combination ke padupon. Kardom Birta Life pen ini Birta Thandang pi Sami Sehna Timupi non Birtang ton pen Arjiponika. KSA Jameson HDP Open HDP High School along leadership training mate Songja Seki padupon. Abar im KSA Tirimai Pu Robin Teron KSA BDC Maipu Moniram Teronatum Chitongdun Hanjang Sopen Bisnulek Teripur. Ferangke korte dum van chorolo ini nangli tum pini lilitum Karbi Charlie song tum leadership training program aputhak nangli tum news nangke enduna puthak nangli tum pan kadowi panda chorolo aholo pini that HDP High School long Karbi Charlie song HDP branch lapen rong pi rong thom sub branch atum chelang rapet pen pini that leadership training bipon lo lapen ki bipon a theke la puhan lo Karbi ang long lapen Karbi Charlie song tum long isi quality leadership kenang sot doko laso join is laso quality leadership kapat doji phansi lapen pen leadership kapamisen kapat doji phansi pini nilitum Karbi Charlie song Bukajan district atum nangchetong dun lo lapen central committee penta litum former ex president nangchetong dun lo lasi pinila KSA HDP branch lapen KSA rongpi rongtom branch pan chorolo nilitum KSA central committee as well as from the KSA district committee for organizing this leadership training, and we hope that in nitum belief lo de la pini la solis leadership training pen dak pini nangchitong dun nimarli lapen korte nilitum KSA members to anta la penaan alam chini lo nilitum ning thelo lapen alang litum lahai knowledge lahai training pen non kewangji KSA branch kapang tangji pan KSA song pang tangji pan alang litum claim pon pamika po pasi nilitum ning thipon apun pinyasana thar nilitum along ka branch long kadeng ponji phan kisik doma o nilitum kachisik do non kapre adim lo nilitum KSA branch dola ala dakta nilitum instruction pig erlo lase alang litum non nilitum alang litum a date ban na confirm je ban nilitum non chonghong dinglo lase once nilitum date jong si confirm lo polote definitely nilitum leadership training banke bidampo lapen kapre nilitum resource person ta ki mesen resource person ta la answer se ke ponji pon nilitum matha pon lo penang lihin pen lanon pithul mi awe tom han dasimet kopia message senang lihin pen pitingang tu Karbi Charlie song pen nilitum non young generation, the future generation of Karbi ang long pen is a message kipia kangtung gela po hello Biar Ambedkar kaninje lam se nilipipo educate, organize and agitate. So younger generation tum nalitum kacharli not important pitha lapen nilitum ket lapen kethe kire risomar tum kacharli mesen kacharli somar tum HDP High School long KSA leadership pamanam pon apathak nanghen den prang se kadogo we ferangke korte dum wan chorolo pini nangli tum pini lilitum Karbi Charlie song tum leadership training program aputhak nangli tum news nangke enduna puthak nangli tum pan kadogo we panda chorolo aholo pini that HDP High School long Karbi Charlie song HDP branch lapen rong pi rong thom sub branch atum chelang rapet pen pini dak leadership training bipon lo lapen ki bipon a theke la puhan lo Karbi ang long lapen Karbi Charlie song tum long isi quality leadership kenang sot doko la so join is la so quality leadership kapat doji phansi lapen pen leadership kapamisen kapat doji phansi pini nilitum Karbi Charlie song Bukajan district atum nangchetong dun lo lapen central committee penta litum former ex president nangchetong dun lo lasi pinila KSA HDP branch lapen KSA rongpi rongtom branch pan chorolo nilitum KSA central committee as well as from the KSA district committee for organizing this leadership training, and we hope that and nitum belief lo de la pini la solis leadership training pen dak pini nangchitong dun
nimarli la pen korte nilitum KSA members tu anta la penaan alam chini lo pu nilitum ning thelo la pen alang litum la hai knowledge la hai training pen non kebang ji KSA branch kapang tangji pan KSA song pang tangji pan alang litum claim pon pamika po pusi nilitum ning thepon lo kapun pinyasana thap na litum along ka prega branch long ka ding ponji phan kisik do ma o nilitum kachisik do non kapre adin lo nilitum KSA branch dolang ala dakta nilitum instruction pig edlo la se alang litum non nilitum alang litum a date ban na confirm je pan nilitum non chonghong ding lo la se once nilitum a date jong si confirm lo polote definitely nilitum leadership training bang ke bidam po la pen kapre nilitum resource person ta ki mesen resource person ta la anso se ke ponji pan nilitum matha pon lo APHLC Women Wing Lumbajong MSC Constituency Pathubi Kese Padupon Jekolin Teron Piaphan Mai Phi Lapen Kakurong Piaphan Konchun Bang Piarpu Pekpon Si Ingtang Kring Pen APHLC Women Wing Lumbajong MSC Constituency Sengponno La Solong APHLC Tiria Songjapi Rita Kram Sapi Pen Chinglok Ongdung APHLC Songja Chetongdun Daldeli Pen Birta Life Appearanke Abraham Tiso Report Kita sangat kita also itu executive bank ang dipuji pasti lo asal-asal kita baik punya kita lo tapi langsung kita baik lo pilihan juga dan sisi yang sambil itu women league itu soal apa ini songsen silang si pilihan juga sih kita nang usi kita itu lo masih Pini la musa mai la exit la mai lo tapake ini makin la pending rumah aru ke sektor la pasnya tu la titik lagi apa yang dia tu itu kita makan la ini election la kami katimai tu pun ko la pendek la seminar kita sampai ini mai lo cuma ini kita pernah main lampu gelap atau kalau NKBA Women Wing Pen Panjan Longchak Baptist Church along Ingdeng Thongkep Women Seminar Padupon KCEM Richard Tokbi MEC Pobitro Rong Pipen Chenglok Ongdung ke Chekiting Atum Chitongdun Koilamati Pen Birta Life Appearanke Joycing Teron Report Ning kaparung alam Thanji alam Thantawe Nilike Ratcharia Bang Apen Ratcharia Bang Puputan Denai Chungching Lo Kasorsar Kamorsar Kaching Hon Alam Taduji Nili Daisa Long Edam Luputan De Terrific Ati Arnam kami klaim abiri itong sido. Nilipan no hok lenahang sami may program along Arnam abari kami klaim along nilipan dahil sa long nahang tinilidam de. Nilikang niya dim niti chichinilo. Nilikido dim ko nasi duma nili chichinilo. Sami na litum mahir sumayakang hon akar dom pa na jok. Pini na itong pena ajok sinil pini CEM education manlu ana mapan rules na God is good all the time. La hello arnam ke kai ta bisen kumalong do. Engineer no number alang di kaprek at the 6 alang West Karbi Anglong Arlo Umru Khuti Along Kaling Maha Abu Nangkisang Padupon Lasowu Kilangji Aphan Prek Japan Dimpen Kahumri Padupon Jingthong Pen Birta Life Appearanke Sarhon Terang Report Quality Education of Puthak RD Piponsi Usuka Hauragat Regional Committee Penpini Hauragat HS School Ahem Along Hauragat Subdivision Inter High School PVN Quiz Competition Padupon Jaimek Atenke, Ada Porpai Kep Malom, Hauraghat HS School Principal MD Ashraf Uddin Ahmed Pen, Tengpia Klim Ke E Padopone Rapi, Porpai Kebra, Plikep Rapho, Apor Malom, SP CID WCC Dr. Dambaru Hazirika Pen, Ingpu Ponsi, Quiz Competition Pangcheng Ponlu,
Humkre ke Thom High School kechipate pon lasolong aluhia man pen usuka tiripi amai phu bibison teron konchun bang zintu hazarika pen chinglok ongdung ke cheki dingatum chitongdun news desk report Birta live Education fan RDP ponsi kedam tanga por hota me nilitum prekjam asai deng polo lasona thaksi pini le thota me nilitum asong mate usuka Harogat regional committee pen patirpi ponsi ladak Harogat high secondary school hemlong Harogat sub division inter high school province line quiz competition bangdo padopon lo bangsolong humkre ke thom school chipatien lo ne pen ningthelo bangso quiz competition ke padopon pen ke bang jilangar ni Karbi anglong lo toklang ahin ansu ka chingthut pon thagi paisi message dopola pen ansu competitive bangso mindset mate ka chipatela bangso ning ke hang mane mindset mate la bangso tumonda nangle mate mission bo busini tum hin pen ning thet bandolo Pinya Birta Lapuan Sington Poniglo Line Bomb Top Birta live